Jani bumang phasarok. Tak bwraiya. Kebo ta bok di bono. Hwnkhe chwng oro kwthang tongwi tang bungnai. Chini bwsai bwsa kwrwi ar chikon chikon rokno sao pusinai. Buthar khe chwngno bo guli rwi buthar di saya. Chwng thang 250 jona bachai chwng. Siya, tabo hai satung tongo. Bohok bai kwrwi, satung salo tongo. Horo watwi bao satung tongo, salo horo watwi bai. Bwsakoni chini. Joto ri si thang bwsao no rani khlaiwi chwng thang hajar hajar bwrwi thang achuk lai kha. Bukhuk song, chwng bwrwi rok asi sunde junder dangkai chiri chwng or hai khe bwrwi rok swbai tangwi thangwi 1 mas 5 din joni tong yang khlai. Oro hai khe achugwi bubagra bacha phaiwi bubagra twi dulor khe kok salini chwng jora bai yang khamung. Ang tini sari muchungo. Kebono kaisa hingsa dola doli tanglai bai jadi hwnwi. Sudu chwngno mansoknai, bubagrani, Tiprasani, bagwi jora bai bacha phaimani, Greater Tripura ni bono kaisa tini wansuk di ang no tini tebo sari muchungo. Kebo oro grow bijong khelaini ta phari. Kebo oro tongwi BJP thang muchungnai hai khainai hai khainai ang pot bai hai kha oro tongya. Ang oro hai khe mai hai kha ang tongya. Kebo ta hwnba jon muchung lai kha tabok phano okhorwi thangmani je kuno dolo thang thangmani hinya ang kunu. Kiriya chwng sikrimano kiriya, bubagra bo kiriya. Bubagra si bubagra, Maharaja si Maharaja bo. Bo sara Tripura kendro sorkarni rang puisa don okto bo yaphano bo ta bubagra chwngno Tripura hano kaham khlai prosason khlai chalok thangmani bono aswk sompoti tongni paima kwrwi. Tamo chwng buchi tak BJP song bubagra hwnya sal chini bwskang phai bacha phaiwi chwngno twi dului chini manthaino chini odhikar no nanai hwnwi chwngno twi dul phainai ang bubagrano puila paiphlaimung kwrwi. Tini ni hai salo ang bono khulumung yapharo. Tei bani khulumung hamjakmung yapharo. Chini sara Tripura rajyoni tabukni simiya ang malai phaimani 1967 son theke tini homchang tei hani bangwi thwi rwnai, khakwlwk guli yachaknai samung tang phainai. Tabuk chini bubagrani khoroksa sengkrak hwnwi tabukbo tongkho chini Tripura Mothani bubagra chongwi nahoi tongmani gandao. Bijoy Kumar Rangkhol, Tripura Mothani President. Bono bang jottoni palni wngwi, Mothani wngwi, TWF ni wngwi ani bektwng tei bono khulumma hamjakmung yaphar, bo ayuk kolok khe teibo kaham khlaiwi chwngno twi dului bubagrano logi rwui tongthok hwnwi ang khulumma yapharjago. Teibo ang yapharo bisini bisingono chini bubagrani twi dului tongma bai 13 jon Bidhan Sabha o tini birodhi dol neta khlaiwi chini bubagra achuk rwmani borok ani khachuksa birodhi dol neta Animesh Debbarmano bani paiphlaimung kwrwi ani hamjakmung khachuksa Animesh no bani hamjakmung yapharo. Tei ang yapharo chini Tripura ni Motha, Tripura Mothani wngwi bubagra twi dului tongmani tini ADC jara EM, CM, member tongnairokno bo ani khakchangma hamjakmung yapharo. Tei chini MLA tongnairok Bidhan Sabha chini dophani wngwi chini Greater Tipraland ni bagwi je kok chirikhok sai tongnairok Bidhan Sabha mwchang rwui borokno bo ani khakchangma hamjakmung yapharo. Tei yapharo ang chini TWF buma bodol wngwi chini president khlai achuk tabukbo tongo, tak bortoman bo Bidhan Sabha chini MLA Swapna Debbarma. Ang bono bo haini ani khakchangma hamjakmung yapharo. Tei bo yapharo ani TWF Bwrwi Motha hani bangwi tabukbo thwi rw khe thwi rwnai bubagrano logi rwui. tongnai hwnwi je phai manjak final Central Executive Body ang mung khuliya. Oro jotono achukjak nohorwi tongo ani bukhuk songno. Hathai thai sini twi bubuk sini mwchang rwui, buphang waphang toksa tokmwlwi gwdal roi mwchang rwui, hathai thai sini buphang waphang bubar roi mwchang rwui, toksa tokmwlwi khorang bai, kukila khorang bai khlai mwchang rwi tong tini. Chini Tripura hao tabukbono nijini kamung chwngbono twi mwchang rwi je bukhuk song ani buma bodol song phainairokno jotto sai ang ani kha kwchangma hamjakma paiphlai ang yapharu. Tei yapharo oro je phainani manjak phainai Tipra Mothani, YTF ni, TSA ni jotto phainairok ani takhuk songno hano hamjagwi, dophano hamjagwi, satung hiya, watwi hiya, tini nokni samungno yakarwi phai oro. Omo kaisa chuba, chuba twmano ho, silai twiwi, da twiwi, thang bachai bulai tonglai bono chuba hiya. Oro je tini Chini bubagra phai sobaikha, chwng joto kisa bachalaina. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Chini bubagra tini second chini, chini bubagra lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! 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 Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Jotono no hambai. Tini chini oro chini hani nokphang bubagra chwngno twi dul tongnai phai sokphaikha. Haino bubagrano ang jotono ang khulumwi yapharjago. Tini khe hai buphang buphang toksa tokmwlwi pwngrwi mwchang rok tini chini bwrwi rok sakni kamung chumung twi je mwchang rwi oro achuk phaikha hani bagwi hinwi. Bo mwchang rokni borok phaiya kamung chumung twiwi. Borok phaiwi Tripura hani wngwi, Tripura sani wngwi samung tang thangnai mwchang rok hin borok phaimani se swmai tangwi. Takhuk bukhurok, ano norok tini chini bubagra ano TWF ni advisor chairperson khlai rwmani siya, bonsi asibad. Tini nirok ano bubagra chini jora phainairok Tiprasarok ano jora kok thaisa thaini sani sujuk rwjakma bai. Ang mone khlaio, ang asao, ang oroni hao Tripura hao khoroksa achaimani ang sarthok wngkha hwnwi. Takhuk bukhurok, ang ainjibi ya, burdijibi ya, gyani ya, ang rajnitibid ya, ang Hindi bo maya, English bo maya, kono kisu maya, ang Kokborok ani amani kokno sasa ang poriskar suddo khe sai norokno khna rwjakmaya. Hai phano tini ang kisisa kok sai thangna nangsinai, ang je oroni tini ei boyoso tamo phano nirokni thani bachawi kok sani sujuk manwi belai ang khakchangma mano. Bubagrano khulumo. Ang o boyoso ani protigya tongo kaisa. Ang chwrai phoro 10-11 bosor nukha, Rayoti hwnwi Tripura hao. Wansa toboi burung burung rupisi. Aroni je Musulman tongnairokno nok takhragwi okharwi rohoru, gari gari sukdai roho military toboi nukha. Boroni musuk pun takhono je refugee phainairok borok twlang thango, a borokno okharwi a refugee daphai nukha. Aphuru ang chwrai, hai phano uansukha, tamoni omo kwlai. Joro Musulman rok bai chwrai phano chwng chwng tongmani, borok le no rwkhlai rohorjago. Ar phatani borok phai haphai omo tamo kwlai. Ang aphuru chini ang uansuk phaimani. Takhurok ang kok kwbang logrwi sani naiya. Chini bubagra tongo, chini babu soro jotono tongo, borok kok kaham kaham borok thike khwnanai, aswkni kok ang sani muchung. Ani takhuk bukhuk song, omoni ses chini chwbaya, omoni ses chini andolon ya, tini oroni o, e house o, e hall o, e prothom tini Tipra Mothani wngwi achuklaimani panda oro tini swmai tang thangbai jedi hang kobokjago. Toma hwnmale, kebo pod ni bangwi norok aswk ta phaiya na hwn kha kao, kebo chair ni bang phaiya na hwn kha kao. Toma hwnkhe bubagra naharwi je chini poriboti chwrairokni bangwi, bobisot ni bangwi, bahai khe porjonmo ni borokni bobisot ni khlai khlai thangmanai, bono asawi norok phainai ang kha kajao. Ani buma borok rok, nirok oron swmai tang thangbai jani, chwngno o chini nukhungo aichuk bachawi, thapla khibiwi, maitwk kasla huwi, twi gola swpwngwi, maitwk boksawi, chati satrai sogwi. Bwsaino, buphano, bwsano maichuchugwi maimui sung rohorwi. Hakhe khai phaiwi tini ani buma bodolrok thik tak bahaino. Ani buma song aswk kebo ta tongsing jorao. Chini jora bubagra bachajak, bubagra phaijak, chini jorano bo narwk tong, narwk bo thanai. Bono chwng logi ma rwnai tini, bono pha ma rwnai, ani buma song kebo aswk ta tongwi jadi. Tini chwng nukha, chini bwrwini shokti komya. Nukha na jotono ang kok kisa tisai ma tisa sinai. 1980 June, Juner Dangai. Jara oro boyosko tongnairok, ani ama takhuk bukhuk soro kebo pokliya kebo buli ta thangthung. 80 Juner Dangao tabuk porjonto aphuru achaiyarok tongjana hwnwi ang kha kao, bono kisa kisa kok sawi thang ang chesta khainai. Aphuru tamo wngkha, jotoni sio achukjak chini kwthang Bijoy Rangkhol president tongjago. Chini kwthang tongjago tabuk ex EM Chandrodaya Rupini, 1967 son theke borok jokhon TSF jonmo nao, aphuru theke ni bo tong, tabuk bo achukjak kwthang tongo. Bo sio 80 Juner Dangai sabo bo tamung thangkha. Joro jara boyosko senior tongnairok, borok jotoni sio 80 Juner Dangai tamung kha. Sukolpito babe Congress 30 bosor sasonni pore Congress song tamo khlaiya 30 bosoro. Raima Sorma ta khlai te ta khlai te horwi ses, boni gunu bikolpo tongjaknai kwrwi. 30 bosor khlaikha. Boni pore tamo kha Congress tongthok khlaikha, khlaikha. Tiprasano komol roni hwnwi komol romaliya. Erpore pahari Bangali bai bai biya korle khoti nai. Aro chini bororok bujiya, kubui chasano Congress thaliya, kwchak phai khele kisa de chini Tiprasa. Aphuru boni sijak, Tiprasa rok kisa bo de chini tongthai jaga de wngna mathai de wngjano hwnwi asa laiwi kong CPM no vote rwi roi rohorkha. Ekonisti babe borok ekok babe tlang thangkha. Chini 1967 jono chini Tripura bai Jati Jubo Samiti achaimani chini Tiprasa rok mwthangna nangnai hwnwi songothon bachamani bisingo aphuru no TUJS ni khorokbwrwi MLA thangwi recognize wngkha. Jai hok, ang aswk kok lok rwliya, aswkno bukhuk sok. bachadi rakdi, 1980 sonno chini bwrwi rok achuk tongliya, chwla rok hajar hajar Shanti Committee hwnwi miya khoroksa borok saka, Shanti Committee hwnwi ring twlangwi line rwi guli bo rwi bwtharo chagliya sara Tripura ni jail. O jorao chini bwrwi rok tamo khlaikha, yokliya baidho wngwi chini bwrwi rok kok chaplai chwla rok bolong kharjak, jelo chojak, jaga kwrwikha, chwla rok ma kharliya. Nini CRP, BSF, Shanti Committee tobo twi roknwi jotoni jelo aphani buma rok tongliya. Chwng jekhane chwla rok si kwrwikha, line kok butharjakha, jail chakliya, borok bophuru yok de phaino phailiya. Chwng jekha phano kwthwi kwthwi phaidi. Hanok sorok, bibi sorok, buma sorok chwng achuk tongliya. Chwng bwrwi hi thwiya ringya. Ani bwsa chikon sano, ani buma biri chwngno bupha biri chwng bura no bo sao pusinai, jekbo chwng kwtwi phaidi chwng tongya thangwi Dharmagad achuk lai sinai, thwikhe thwikhe oro thwilai sinai hinwi. Killa CRP camp thang chwng ma kasalaikha bukhuksa 250 jona twi. Aboro sabo netritwo rok tabukbo kwthang tongkho kisi Horinath bini buhi Kriparam Debbarma. Chwng 250 jona twi CRP camp o kasai mani. Aboro kasai tamo hwnkha borok. Norok hathai ta kasa phaidi, norok camp o ta phaidi. Oro chwla mangmani camp kwplwng. Norok ta thani norokno yak korojwk khe Santharam commandant yak korojwk khano sao. Madam, oro ta phaidi. Oro chwla mangmani chwng norokno narwk maya. Ek kothai chwng sakha. Kichu norok kha norok guli rok khe guli roi buthardi chwng khaklai guli ya saknai. Chwng oro ha saka o Tripura o chini odhikar kuno mungsa se kwrwi. Chini Sixth Schedule dabi ni bagwi si Roman script bai Kokborok sani bagwi se chini odhikar na bang si. Omo hai khe danga khlai police dress naroi koroi jodi nwng nok lokho lokho sompoti aswk dongso khlai thango borok bwswk thwikha. Thang tabuk porjonto chini buma buphani mokolni muktwi raya, 80 sonni jone dangri je butharjakni buma bupha sorok. Tak bo raya, kebo tabuk di bono. Hwnkhe chwng oro kwthang tongwi tamo wngnai, chini bwsai bwsa kwrwi ar chikon chikon rokno sao pusinai. Buthar khe chwngno bo guli rwi buthar di saya. Chwng thang 250 jona bachai chwng. Siya, tabuk hai satung tongo. Bohok bai kwrwi, satung salo teibo, horo watwi bai satung tongo, salo horo watwi bai. Bwsakoni chini joto ri si thango, bwsakno rani khlaiwi chwng thang hajar hajar bwrwi thang achuk lai kha. Bukhuk song, chwng bwrwi rok 80 sunde junder dangkai jori chwng or hai khe bwrwi rok swbai tangwi thangwi 1 mas 5 din joni chwng tongya khlai. Oro hai khe achogwi bubagra bacha phaiwi bubagra twi dulor hai khe kok salini chwng jora bai ang khamung. Ang tini sari muchungo. Kebono kaisa hingsa dola doli tanglai bai jadi hwnwi. Sudu chwngno mansoknai bubagrani Tiprasani bagwi je oro bai bacha phaimani Greater Tripurani bono kaisa tei wansuk di ang tini tebo sari muchungo. Kebo oro gro bijong khelaini ta phari. Kebo oro tongwi BJP thang muchungnai hai khainai hai khainai ang pot bai hai kha oro tongya. Ang oro hai khe bai hai kha ang tongya. Kebo ta hwnba jon muchung lai kha tabok phano okhorwi thangmani jekuno dolo thang thangmani hi ang bono. Kiriya chwng sikri mano kiriya, bubagra bo kiriya. Bubagra si bubagra, Maharaja si Maharaja bo. Bo sara Tripura kendro sorkarni rang puisa don okto bo yaphano bo ta bubagra chwngno Tripura hano kaham khlai prosason khlai chalok thangmani bono aswk sompoti tongni paima kwrwi. Tamo chwng buchi tak BJP song bubagra hwnya salsa borok chathang wasai phano khithaba ma suknai bubagra bubagra raja raja. Hani bang bukhuk song. Aswk sono buka bela khai phikha. Je hare eker por ek sangbadano proshno khai kha aphuru no ang kisa kok ma sasinai. Soyod Muzaffar Hussain Barni Rajyapal phaikha. Baraita o ano tlang thangkha. RGB da Shashi Prakash DM ano nokni tlang thanglaikha. Tamo bwswk Soyod Muzaffar Hussain Barni. Ang siwo Hindi maya, ang bujiya, ang samaya, hai phano ani kaisa bisas. Jodi ang hani wngwi, borokni wngwi, dophani ang jodi samung tangma tongkhlai, ang Kokborok bai sainai, Kokborok bo nanglai khe bo onubad khlainai, translation borok tlang langthung. Aswk kwrak ang Kokborokni mang bachajak. Ang kok saikha Kokborok bai, Soyod Muzaffar bo se translation khlainai borok mana hok khana bole. Sao, ta mano chwng. Oro Tripura hao khorok bwswk officer kotor tong, khorok bwswk doctor tong, khorok bwswk police officer tong, khorok bwswk education ni officer tong. Eker por ek bo ano swng thangkha, ang kha, "Saheb, kebo kwrwi oro ang hisab no norok maya." Haini bangwino tini chwng Tripura hani borok rok sosto toposil chwng dabi ma khaio. Haini sawi bo kok thaisa phano aphuru uttor lang maliya. Chwng kichu naya. Boni bangwino officer kwrwi, hai kwrwi, hai kwrwi, mungsa bo se kwrwi kha. Sob bilupto chwngno sujug se rwliya, haini bangni schedule dabi ma khaio. Hai rwkhe phaikha, Ingreji Hindi maya, abo ani Kokborok se kotor. Hai khe phai bukuk chao. Tawa nalai tato bura jotono si to. Nok bwrwi nok bwrwi English medium bo se porinai tabok. Kono osubida wngliya. Chini phoro kintu osubida wngkha hai phano chwng chini sudu bwkha rakma bai, bwkha torma bai chwng khlai phai andolon. Ang aphuru bo andolon hwnya. Hani niti, jatini niti, dophani niti hwnwi aphuru bo ang khai phaio. Thik tak bo haino ang 14 bosor achogwi ma tongkha. 14 bosor achok tongmani bisingo haino ang bubagra phai phaiphikha hani nokphang ang okhari phai phidi. Tongmaya. Bwkha tongmaya. O boyos phano tongmaya. Ang oro phai norok thani je norokno ang takhuk bukhuk sono. Norok je mwkhang nuk phaikha. Ani bwswk bo kha bachao, kha thangwi bachao, ang boyosno boyos wngya. Norokni mwkhang nukma bai ang asa khlaiwi bubagra je uansuknai Greater Tripura je chini dophani phiyokmani phaimani phiyokjaknai, kwbwi kwbwi phiyokjaknai, phiyokjaknai, phiyokjaknai. Kebo ta ta twi di. Japhano bui sai tongthok birodhi dol sanai no borok chiri khogwi haphano kebo khunju ta kapai jadi. Bwkhao raga nangnai, bwkha tora nangnai. 80 jono poriskar nuk phaikha chwng bwrwi bachawi. Indira Gandhi mari horkha. Siwo borok. Siphano bo Indira Gandhi raharkha direct bukhuk malai salainai kok hwnwi thangkha chwng. Media song ta bwskango tongo, khub khatungmani borok kaham kaham prochar khai tongo. Kintu aphuruni media rok, jon ang Delhi o thangnai teini dino, media song Buddha Debbarma, President TUJS ni, Abhaynogoro, ang saichung aswk press meet khaio, borok 10 jon tongo sangbadik rok. Khoroksa chini pahari sa tongo, Srutaranjan Khisa hinwi chakma masa tongjak, tabuk tongjak kho. Bo masani chini borokni media kebo kwrwi. Bo sugo Dainik Sambad, nini boyos bwswk, nini bwsai tongma khai, nwng borok achai, nwng bwswk pore kha, mane 10 jona 10 ta kok khwnai tongkha. Ang kok thaisa phano uttor rwkha. Media bai sangbadik song ang kaisa onurudh. Nirok 10 jona, 10 jona, 10 ta, 1 second bai se norok proshno khlai kwlai. Ang o nirok 10 jona ni question proshno no ang kok thaisa 1 second bai jawab rwnai. Nirok je swngmani bono nirok o, ohai khano reply rok khana uttor rok nirok uansuk nadi hwnwi. Tabuk jora tong, agi je Bangla media tongnai rok tabuk thwi thangbai kha baksa, borok kok samaliya. Bibhinno dabi twi bahai khe thangnai hai khe ang kaisa phano aphuru sakhlai liya. Ang jokhon Delhi o Indira Gandhi thangnai bo pore nirok collection khai di nirok manai. Ang kuno demand ni bai tang thang de no saya. Hai khe khlaiwi takhuk song thangkha, malaikha, phailaikha, onek bo dukhu prokash khlaikha. Kubui kubui no bo tini samung khaiya wngya. Kaham khlaikha, jibonni mote o jara thwinaini poribaro chakri kaisa rwdi hwnwi bo rwkha. Jara sornathi relief camp maya bono bo rwkha. Mane je chwng 11ta dabi twlang thangmani motamuti bugo si bo samung khlai khani. Ang khaiya hwnmaliya, Indira Gandhi bo khlai langkha chini bangwi. Sixth Schedule bai naphro boronai go sirkha. Saptom, ponchom, tosil aphro, Sixth Schedule ya, 3 bosor orono ADC o wng bagwi, 3 bosorni pore aphro ani bwsai tongo, ADC member 3 bosor pore swbaiwi, khibiwi, haini Sixth Schedule ghosona khlai Sixth Schedule nirbachon ni bagwi ani bwsai bono 5 bosor Sixth Schedule ni member wng thangkha. Dukho nango, dukho nango hani bangwi, dophani bangwi, ani bwsarok, borok tamo saba, ama, baba nirok hani bangwi, dophani bangwi, jatini bangwi nirok samung khai thango. ADC o no chakri manglai chakri khainai, central o general no ang Tripura hani general khaiya hwnwi. Ani chwla okra tabuk oro engineer, nirokni ashirbad bai logi logi no offer sokphaijak Rajya Sarkarni, bo yakarwi khibiwi ang Rajya Sarkar thangya ama, ang ADC o khainai, bo ADC o tabuk khai tongo. Takhurok, ani bwsa chwla kusu, Jamatia hodani gothon tontro swiwi, resolution swiwi, porichalona khai thango, bohono ama, ang hodani Jamatia hodani ang kakmaya, ang Jamatia hoda bai nang kwrwng thangnai, babani bumung nang narwkna nangnai, ang tongnai hinwi bo, tabuk bo hoda o bo hin tongo. Takhuk song, dukho nango. Ang last kok sani naio, kebo ta kha thwi di, teibo dukho ta wng di. Cherjaya hwnwi kebo ta uansuk jadi, sabole chernai, sabole cherjaknai. Sabole oro phaidi, meeting o phaidi, misil phaidi, sabole ringnai, sabole ringjaknai. Sak sak se ringjago nangnai. Sak sak se ringjak di. Sak sak se ringjak di. Ang khe oro phaidi di ringjak. Hai phano ani dorkar tongo, ani proyojon tongo. Bahai Tiprasani wngwi, hani wngwi, bobisot chwrai busuk bwsaini wngwi ang tongma nangnai. Ang khoroksa thwngkhlai ang mone khlaio, hajar hajar lakh lakh borok tongo oro hwnwi. Hake jotono uansuk thwngbai jadi. Ang last omo nang ani bubagrano ang khulumwi onurod khaio. Je ano bo oro no kok sani sujuk rwjakma bai, ani takhuk bukhurok bai malayani sujuk rwjakma bai, ang belai belai ano ani achaima satta ang bubagrano khulumo. Ang kaisa no bubagrano sani muchung, bubagra, omo ang oro moncho kasai kok samani omo last ni ang kha. Ang omoni ses, ang aswk wngnai tongsinai, joto kha thamsa khe tongbai jadi, ta kha thwilai di. Bubagra chairperson khlai rwkha, 2 bosor boni kok bai ang tongjakha. Bubagra ang pot naiya, ano pot ta rwdi, ang nini YS khoroksa sengkrak chubanai hwnwi ang nini logini tongnai. Ang omo hai mathe moidano o ano ta twisidi. Kebo ha chajaknai tongo, kebo chajakya tongo. Ang keni bwkhano kosto rwnaiya. Birchik borok bomani bomano ang kebono hwnrogwi sarogwi bwkha kosto rwni naiya ang. Ang je jaga o tongna thung, takhuk bukhurok, ang nirokno no logi rwi tongnai. Ano nukya hwnwi phaiya hwnwi ta hwnbai jadi, phaiwi oro ma bono mangni himo ta hwnbai jadi. Ang aswkni kok nirok swmai tang thung nirok ha usuk. Tini bubagra chini thani kok kwbangma kwcharnai, tabo kwcharwi tongo. Boni bwkhani je chubai maya, boni bwkhani bubagrani bwkhani chubai maya, boni bwkhani kok sajaknai borok maya, boni yagra debra twi bwkha bai samung tangnai borok loge maya. Boni bwkha hwlwima, boni ruk kwrwi. Ekmatro ruk, boni borok hwnwi bwkhani borok maya kho. Nango boni borok khoroksa. Je borok boni thani khiklai je tongmanai, bubagra, nini ja ichha, nwng charai bai charai di, karai bai karai, jepha nwng khai di hinwi bwkha berai rok manai maya kho, bo haini bo bwkha hulijak, bo bwkha dukho nangjak. Tamo bani miya sao, phana, nwng bai ang kok komon salaijaknai tong, salainai. Ang hwnkha bubagra, tongo nini gana o. Ang salainai, ang kichu ya, je nwng samani, je nwng khna rwmani, je samung dagi mani, bono ang bwkha bai yachak nanai ang sao, tamo sao bubagra no. Je bo ano bermani aro nang tongnai, bo aro berai rw di aro nang tongnai. Ni bukhuk so. Ta khati beri, group vision ta khlai lai jadi, chair no ta swi lai jadi. Suno thangwi, bobisot ni bagwi je bubagra khaitwi, bubagra je khaitwi, je asoroi de bono kaisa ni chwng nahor lai tongnai. Jephuru bo aro hindi, aro phai di, chwba khlai ni ne, hai khlai ni ka. Aro joto no kuthoi ni thang jalang thung. Hin kobogwi no, hai hai, ang jotono no ani bwkhani hamjakmung paiphlai yapharwi. Jotono je jaga tongo, norok jotono kaham khlai oroni paimani pore twlwk twlwk thangwi nogo. Nukhungni bagwi uansuk di, nukhung khaitwtwi no chini or dopha bo kaisa Tripura ha bo chini nukhung hwnwi uansuk nabai jadi hin kobokjago. Tamo khe omoni se chini andolon. Kwbangmani chini tongo somoi, chini bwskang 24 Lok Sabha tongo chini, village council tini nirbachon tongkho. Ses ya, jate village committee je nirbachon wngphano kaisa bani chini maya khlai joto Tipra Motha sinino achugwi dokhol khaima langthani somoi tang thangbai jadi. Ar 24 Lok Sabha nirbachon bo jotoni borok oro khoroksa khoroksa kwnwi MP tongmano chwng Kendra Sarkar Delhi Parliament no fight khlainai chwng rohorni wngnai hwnwi joto swmai tang thangbai jani kobo. Tei ani bubagra jora phainai ani joto tongbainai chini Tipra Mothani chini TW je bwrwi oro bwkha rwui oro phai hamjagwi khulumui tongphainai rok khlam thai tongnai rok bono hai hai ang khulum phijago hai hai ni swmai tang thangbai je kobogwi ni ang khulumo ani kok kisi samani pai. Chaya tongkhlai, joto nakar bai jadi hambai, joto khulumbai jago. Tipra Motha ayuk longthung. Chini Tiprasa daiti daiti ni chini odhikar mai basa langthung. Bubagra, juno twi dului, sak kaham khlaiwi, ayuk kologwi tongjalang thung hwnwi tei chini Mata Maharani Bibu Devi bobo sak kaham khlaiwi tongjalang thung hwnwi ang bono bo je jaga tongthang bono khulumjawi. Jotono no hambai, khulumbai jakha.